Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membahas tentang dahsyatnya anak loloa sebelum lahir ke dunia ini, karena hamba Allah berdialog dengan Tuhannya. Alastu birabbikum? Qalu bala syahidna. Iaminne passala' angkana-kanai bicaranna ana' loloa ri wattu ilalanna ija pari'battanna manronna. Sebab nasuroi malaeka' Jibril ri Allahu Ta'ala, Karaeng Allata'ala nasuroi malaeka' Jibril, nasuroi angkana, "Mangeko ri ana' loloa, suromi assulu' tompo' dasere' ri linoa." Nakanamo Jibrail, "E ana' lolo, assulu' mako attompo' dasere', ka nasuromako Allata'ala assulu' ri linoa." Nakanamo ana' loloa, "Taerokapa assulu' ri lino, nasaba' tangkuassengapi lakupassulukia ri lino." Nakanamo Allata'ala ri ana' loloa, "Assulu' mako ri lino, nakusareangko sipa'." Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Kerea anjo sipa' ero' lakisareanga?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Sipa' niakku kupa'jariangko tubunu, sipa' kalompoangku kupa'jariangko nyawanu, sipa' kakoasangku kupa'jariangko atinnu, sipa' pakkalumanynyangangku kupa'jariangko rahasia ri batangkalennu." Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Taerokapa assulu' ri lino punna iaja anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allata'ala, "Angngapai nanutea massulu' attompo' dasere' ri lino?" Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Iaminjo nakutea assulu' ri lino, nasaba' anu niparampeji ri nakke. Ka punna nuallemi papparampenu ri nakke, angngapama' inakke?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Kamma tojengi antu kanannu. Boli'mi kamma paleng assulu' mako ri lino, nakusareangko seng singara', nakusareko seng singara'." Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Kerea seng singara' lakisareanga?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Punna nia' singara' assulu' ri pocci'nu, a'batang kaluku, annarrusu' nai' ri langi' tujua lonjo'na, annarrusu' naung ri butta tujua lapisi'na, nania' tau ilalanganna anjo singaraka, sangkamma le'ba' tappana, ammakeang kebo' assuru'bang moncong bulo, punna makkio'mo bonena anjo singaraka pinawammi, inakkemi antu siagang punna nia' singara' assulu' ri abannu. Ri ubunnu tallu sipammentengang uru-uruna arenna makaruana. Makaruana antu Maka talluna iamintu pare' sulo mae ri nakke, nakanamo ana' loloa, "Taerokapa ia nakuero' assulu' ri tompo'na anne linoa?" Punna iaja anjo sikamma-kammaya, nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Angngapai nanutea, nuteapa nuero' assulu' ri lino?" Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Iaji injo kuteapa assulu' ri lino, nasaba' anu niparampe ngasengji Ibilisi." Nakanamo, "Parampe ngasengji ri nakke." Nakanamo Allata'ala, "Kamma tojemmi pakkanannu, mingka boli'mi kamma paleng. Assulu' mako nakusareang kosseng singara' ri maraengannaya." Ri maraengannaya isseng pole. Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Kerea isseng singara' ero' lakisareanga?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Punna nia' singara' kebo' le'leng, eja moncong bulo, kunyi', teako pinawangi. Na iaji injo, na iajia punna nia' singara' assulu' ri dallekannu, na anjo na a'boko ri kau, sangkamma le'ba' tappanu, pinawangi inakkemi antu." Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Taerokapa assulu' ri lino punna iaja anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allata'ala ri ana' loloa, "Angngapai nanuteapa assulu' ri linoa?" Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Iaminjo nakutea, teapa assulu' ri lino, nasaba' tangkukulleai nia' singara' assulu' ri dallekangku. Punna taena nabattui." Nakanamo Allata'ala ri ana' loloa, "Kamma tojeng antu kanannu. Na iannajia boli'mi kamma, assulu' mako paleng ri tompo'na anne linoa. Nakusareang kosseng kakoasaangku, kabattuanna singaraka." Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Kereami injo kabattuanna?" Nakanamo Allata'ala ri ana' loloa, "Na ia kabattuanna singaraka se're battu ri Nakke, se're battu ri taua, se're battu ri na'bia." Nakanamo ana' loloa, "Taerokapa assulu' punna iaja anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allata'ala, "Angngapapi nanutea assulu' ri lino?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Iaminjo nakutea Nakanamo Allata'ala ri, "Angngapai nanutea, teapa assulu'?" Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Iaminjo nakuteapa assulu' ri lino, nasaba' tangkucinikapi tanjatta sa'ranta, sa'rantaji kulangngere', na inakkeji nicini' batangkalengku, na inakke taena batangkalenta kucini', iaminjo nakuteapa assulu' ri lino." Nakanamo Allahu Ta'ala, Kamma tojengi kanannu, "Ianna jia bole'mi paleng kamma, assulu' mako, nakusareangko sa'ra." Angkana sa'ra, nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Kereasseng sa'ra ero' lakisareanga?" Nakanamo Allahu Ta'ala, "Punna nia' sa'ra angkana A, assengi karaennu, punna nia' sa'ra angkana I, assengi na'binu, na punna nia' sa'ra angkana U, assengi kalennu." Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Taerokapa' assulu' punna iaja anjo sikamma-kammaya." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Angngapapi nanuteapa assulu' ri lino?" Nakanamo ana' loloa, "Iajinjo nakuteapa assulu' ri linoa, nasaba' takkulleai nia' sa'ra punna taena ampasa'rai." Nakanamo Allata'ala ri ana' loloa, "Kamma tojengi antu, na punna iaji nupakkanaya, na iannajia bole'mi kamma, assulu' mako pale ri lino, nakusareangko asseng se're sarea', se're tareka', se're hakika', se're ma'repa'." Nakanamo ana' loloa, "Apa assenni, apa ngaseng minjo rupanna anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allahu Ta'ala, "Sareakku iamintu tubunu, na ia tarekaka iamintu rahasianu, na ia hakekaka iamintu nyawanu, na ia ma'repaka iamintu atinnu." Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Battu kere'i mae anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allata'ala ri ana' loloa, "Na ia sareaka battui ri cinika, na ia tarekaka battui ri anginga, na ia sareaka battui ri je'neka, na ia tarekaka battui ri anginga, na ia hakekaka battui ri buttaya, na ia ma'repaka battui ri pepeka." Nakanamo ana' loloa, "Taerokapa' assulu' punna iaja anjo sikamma-kammaya." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Angngapapi nanuteapa assulu' ri lino?" Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Iaminjo nakuteapa assulu' ri lino, nasaba' sangkammaja para nipa'jarija, para nipa'nia'ja, ka punna iaja anjo sikamma-kammaya, boli'mi ia kamma paleng inakke tommo sitangnga-tangngara' parangku pare', parangku tunipa'jari, boli'ma' ia kamma. Kiancuru' puliamma' pole. Kai katte tonji ampa'jaria, ampa'niaka." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Nususai tojemma' inakke, nususai tojeng mintu pa'maikku. Nupujallimmi, nupujallimmi." akkala'nu. Ca'dimi akkala'nu. Tamangngassengama appau." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Punna pacala', punna cala'mi paleng akkalatta, susami pa'maitta. Tangngassengamaki appau boli' makamma. Paleng inakke todong isseng appau punna natarimaja akkalatta." Nakanamo Allata'ala ri ana' loloa, "Appau mako paleng mae nakulangngereki kanannu." Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Kupalaki singkammaya ikatte na inakke." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Angngapai nanupalaki sangkammaya inakke?" Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Iaminjo nakupalaki, iaminjo nakupalaki sangkammaya ikatte na inakke, nasaba' punna sangkammaki taenamo karaeng, taenamo ata. Ka punna eroka kisessa, kalenta mintu riolo kisessa." Le'baki a'lahere'mi Allata'ala, sipammentengammi ana' loloa. Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Bajikangangki punna sijanjiangki." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Kijanjima' mae nakulangngereki kananta." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Punna battuko sallang assulu' ri linoa, inakke todong isseng a'lahere', na ia kau todong isseng attubu ri nakke. Na iannajia anrinninu ri nakke, kupaerangiko sahada, kupalettekangko mange ri Na'bia, kupaerangiko sambayang, kupalettekko mange ri manggenu, kupaerangiko junnu', kupalettekko mange ri manronnu, kupaerangiko satinja, iaminjo ero' kusuro boya ri kau. Na punna nuassenji, nuasseng tommintu antu simemangannu. Tubunu pammalianganna nyawanu, na punna tanuassengai, kusessako pole ammoterang, ammotere'. Le'baki akkuta'nammi ana' loloa ri Allata'ala angkana, "Apa nikana sahada? Apa nikana sambayang? Apa nikana junnu'? Apa tong nikana satinja? Apa tong nikana salli?" Nakanamo Allata'ala ri ana' loloa, "Antu sahadaka Nia' sahada', nia' tommintu sahada', nia' tommintu sambayang, nia' nikana, nia' tommi nikana, na ia nikana tomma sambayang. Nia' todong nikana salli, nia' todong nikana tumassalli. Nakanamo pole ana' loloa ri Allata'ala, "Apa ngaseng minjo rupanna anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Antu sahadaka ballaki sallang ri ahera'. Antu sambayanga iami antu sallang patanna balla'. Na antu junnuka iami antu sallang manggena ri ahera', manggenu ri ahera'. Na antu sapinjaya iami antu balla' manronnu ri ahera'. Na antu sallia iami antu imannu sallang ri ahera'. Ia ngaseng minjo ero' kusuroboya ri kau. Punna battuko sallang assulu' ri lino, na punna nuassenji, nuasseng tommintu simemangannu, tubunu, pammalianganna nyawanu, na punna tanuassenga, kusessako pole ammotere'." Iamintu nania' kana dallele angkana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Battuanna, aga'ang malambusu' ri poko'na, tulusu' mange ri cappa'na. Battuanna, tau battu ri singaraka, ri singara' tenaya, tenana Allata'ala, mammoterang pole mange ri singara' taenaya, taenana Allata'ala. Nakanamo pole dallelena, dallelea, "Man arafa nafsah, faqad arafa rabbahu, faqad rabba rabbahu." Battuanna, ia-iannamo tau tena angngassengi kalenna. Inai-naimo tau angngassengi kalenna, naasseng tommintu Karaenna. Nakanamo ana' loloa ri Allata'ala, "Antemi kamma bateku assulu' mange ri lino, kailalang injapa mae ri battanna manrongku." Nakanamo Allata'ala, "Tayamma nakupapparekangko aga'ang malambusu' assulu', nania' nuaga'ang assulu' mae ri lino, mae ri linoa, battunamo assulu', assuluki ana' loloa ri lino." Nakanamo Allata'ala ri Jibrail, "O Jibrail, mangeko allei anjo nakangkanga ana' loloa assulu' mae ri linoa." Nakanamo Jibrail ri Allahu Ta'ala, "Punna mangeko, punna mangeko angngallei anjo nakangkanga ana' loloa, kuerang, punna mae angngallei anjo nakangkanga ana' loloa, lakuerang kemae." Nakke nasaba' anrinni nakke. pammantangangku." Nakanamo Allahu Ta'ala mae ri nakke, "Nasaba' anrinni ri nakke pammantangang kaminang mabaji' dudua." Le'baki Jibrail mangemi naalle anjo nakangkanga ana' loloa. Apaji nangngarru'-ngarru'mo ana' loloa, battunamo mange, battui mange Jibrail ri Allata'ala. Naerang anjo nakangkanga ana' loloa sahadakkimi sahada', nanujunnukimi junnu', nasatinjaimi satinja, napaentemmi sambayang le'baki napakamma Allata'ala. Nakanamo ri Allata'ala ri Jibrail, "O Jibrail, allei pole anne poterang mange ri ana' loloa. Ka anunna memangji antu taua anu le'ba' kujanjiangi." Nakanamo Jibrail, "Punna kupoterangi mange ri ana' loloa, kere'i mae kuboli'?" Nakanamo Allahu Ta'ala, "Panjorengi boli' ilalanganna barambanna. Na punna natallangngangi anu nabolika ri barambanna, kusessai pole ammotere'. Na punna naassenji, naasseng tommintu nisomba simemanganna tubua passangalinna nyawaya, nyawana. Na punna Na punna nagappai, kungaimi, na punna kugappai, kubunomi, na punna kubunoi, kutokkommi, na punna kutokkongi, kalengkumi kupare' pattokkong." Kammaminne bicaranna ana' loloa ri wattu ilalanna, injapa ri battanna manronna. Perjanjianta ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan bicaranna anne ana' loloa nia'ji nimengerti dan kita mengharap ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allata'alaji Karaeng mangngasseng sikamma paccokkoa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.